Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Wilda Indana Zulfa dari 11 MIPA 5 nomor 35 SMA Muhammadiyah 2 Sidoarjo. Di sini saya akan menjelaskan tentang teori gelombang bunyi. Saya akan melakukan berbagai percobaan. Mari kita simak. Di mata pelajaran fisika, gelombang bunyi adalah gelombang longitudinal, memiliki sifat frekuensi dipantulkan, dibiaskan, dan dilenturkan. Bunyi dapat berupa komponen, yaitu kekuatan bunyi, frekuensi, kecepatan bunyi, dan getaran bunyi. Pertama, saya akan melakukan percobaan dengan menggunakan tangan terlebih dahulu. Kita celupkan jari, terserah berapa jari, dalam gelas. Yang pertama ini gelas yang berisi air, berisi 3/4 air dari gelas. Kita putar di sekitar gelas. Nah, menghasilkan suara yang tidak nyaring karena ruang udara lebih sedikit dibandingkan ruang yang diisi. Selanjutnya yang kedua, setengah dari airnya, setengah dari gelas. Suaranya menghasilkan suara yang cukup nyaring karena ruang udara sama ruang isi memiliki banyak yang sama. Maksudnya ruang udara sama ruang isi sama, memiliki volume yang sama. Selanjutnya sini yang ketiga, sepertiga, airnya sepertiga dari gelas. Kita coba putar-putar. Wow, suaranya cukup nyaring, sangat nyaring juga karena ruang udara lebih banyak dibandingkan ruang yang diisi. Sekian informasi dari saya atau penjelasan dari saya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.